熟悉的旋律，大家能不能说出这是什么歌曲呢？相信有不少同学都知道，这就是法国的国歌《马赛曲》La Marseillaise。听到这首歌，我们就想到法国，因为它是法国的象征之一。那么说到法国，大家还能想到什么呢？除了马赛曲、埃菲尔铁塔、塞纳河，巴黎是一个购物天堂，法国美食、法国红酒、法国巧克力。除了这些以外，大家还有什么别的想法吗？相信对法国有一点了解的同学，有可能会想到一种运动，叫做罢工。法兰西民族是非常热爱罢工的民族。关于罢工这个问题，我们请 Alex 来给我们谈一谈吧。Alors, Alex, est-ce que les grèves sont assez fréquentes en France? Alors oui, les grèves sont assez fréquentes et surtout dans certains secteurs. Ouais, il y a des secteurs où les grèves sont plus fréquentes. Par exemple, les transports en commun, donc les sociétés de train et de métro ou de bus font souvent la grève. Ensuite, il y a l'enseignement. Alors, je ne parle pas de l'enseignement des grandes écoles, mais l'enseignement primaire surtout. Donc les instituteurs, ils font aussi plus fréquemment la grève. Et enfin, il y a le milieu ouvrier, donc les gens qui travaillent dans les usines. Ils ont tout à fait le droit de faire grève. Leurs grèves sont en général plus justifiées car elles résultent d'un manque de considération des ouvriers. Voilà, c'est un milieu où les conditions de travail sont parfois difficiles et il est important de rappeler les droits des ouvriers et il faut travailler dans de bonnes conditions de travail. Merci Alex。Alex 告诉我们，法国人是比较喜欢罢工的，特别是有一些行业特别容易罢工，比如公共交通，像什么地铁啊、公共汽车啊、火车啊，这些行业都很容易罢工。还有教育系统，主要是小学老师。另外呢，还有工人。不过工人的罢工一般是比较有道理的，因为他们的工作条件往往会比较差。好，让我们回到教材中。今天我们所开始的新的一个单元就是与罢工有关的，这就是我们的 Episode 7第7单元。这个单元的标题就叫做 Jour de grève。 grève 就是罢工的意思， Jour de grève 罢工日。整篇课文的背景是巴黎的轨道交通发生了罢工，那么我们的3个主人公呢就不能正常的坐公交车去上班了，由此发生了一系列的故事。那么在 Episode 7当中呢，要学习的知识比较多，我们要学习询问与说明交通信息，询问与说明目的地，表达有出现和没有出现，表达条件，表达兴趣，表达时间，以及安慰别人，有这么多的东西要学习。好，那我们就抓紧时间赶紧开始吧。先来看今天课文的第一段视频。À la suite d'un mouvement de grève, les lignes 4, 6, 9 et 11 du métro sont fermées et on signale des perturbations importantes sur les autres lignes. Il n'y a pas de train sur les lignes A et B du RER. Si vous prenez votre voiture, attention aux embouteillages sur les périphériques. La circulation est complètement bloquée entre la porte de la Chapelle et la porte Maillot. Dans le centre de Paris, un autobus sur 4 est en circulation. Alors si vous allez en banlieue, renseignez-vous au numéro vert 08 64 64 60. Dossier 4. Épisode 7. Jour de grève.
Benoît prend son petit déjeuner et écoute la radio. À la suite d'un mouvement de grève, les lignes 4, 6, 9 et 11 du métro sont fermées et on signale des perturbations importantes sur les autres lignes. Il n'y a pas de train sur les lignes A et B du RER. Si vous prenez votre voiture, attention aux embouteillages sur les périphériques. La circulation est complètement bloquée entre la porte de la Chapelle et la porte Maillot. Dans le centre de Paris, un autobus sur 4 est en circulation. Alors si vous allez en banlieue, renseignez-vous au numéro vert. 首先我们看到 Benoît 在厨房里边吃饭，比较恶心的是他把面包片直接放在桌子上，这个桌子真的有这么干净吗？ Benoît 一边吃早饭一边听广播。那么刚才一段视频里边所听到的内容呢，基本上都是广播里边一个男的播音员在播报关于轨道交通罢工的最新状况。我们一起来看一下广播里说了什么呢？我们可以看到课文里边写着 La radio， 大家注意一下 La radio 呢就是广播的意思了，这个和英语基本是一样的。接下来我们会看到后面的句子呢都比较长，为什么呢？因为这个是广播里面的新闻内容，实际上新闻内容的难度本身呢超过了我们现阶段学到第7单元的这个法语水平，所以呢关于 radio 里边出来的这一期内容呢，不要求大家像我们教材的其他句子一样能够念得非常的熟练。好，我们一起来看这个 radio 里边说了什么呢？首先一上来就有一个短语叫做 à la suite de， à la suite de 解释为在什么什么之后，或者因为什么什么。我们课文中是这样说的 à la suite d'un mouvement de grève。 la grève 呢是罢工的意思， un mouvement 运动，罢工呢是一场很多人参加的运动，所以 un mouvement de grève 罢工运动。 à la suite d'un mouvement de grève， 由于罢工的原因 les lignes une ligne 一条线，在我们刚才的课文里呢指的是地铁线。 les lignes 4, 6, 9 et 11 du métro， le métro 地铁，那么地铁的4号线、6号线、9号线和11号线。巴黎的市区地铁一共有多少条线呢？一共有14条线。那么我们课文中说到这4条线怎么样了呢？4号、6号、9号和11号线怎么样了呢？ sont fermées 被关闭了。那么为什么要关闭呢？因为罢工没有足够的员工的关系。动词 fermé 关闭， sont fermées 其实就是 être fermé 表示被关闭，这个结构跟英语是差不多的， être 后面加一个过去分词表示被动。比如我们想说那个蛋糕被吃掉了，我们应该怎么说呢？我们可以说 le gâteau est mangé， le gâteau est mangé 那个蛋糕被吃掉了。回到我们的教材呢，他说 les lignes 4, 6, 9 et 11 du métro sont fermées， 4号线、6号线、9号线和11号线呢，地铁的这些线都被关闭了，不再运行了。 et on signale 动词 signaler 指出， on signale des perturbations importantes， une perturbation 混乱、紊乱、动荡。importante 在这里呢不能翻译成重要的，要翻译成严重的。sur les autres lignes 在其他的线路上。那么整个一句话什么意思呢？就是地铁的4、6、9、11这4条线呢已经关闭了，彻底不运行了。在其他的线路上虽然没有完全关闭，没有完全停止服务，但是呢出现了比较重大的混乱情况。也就是说可能地铁的话它就不准点了，它的班次之间会有很长的间隔等等。就好比我前一阵子坐上海的地铁，在下班的时候呢也出现了开一站停15分钟这样的状况。当时是因为地铁的信号系统出现了问题，所以造成了这种运行的紊乱。这种状况呢就应该属于 perturbation importante。 继续往下看后面的句子， il n'y a pas de train， 这个地方呢书上写错了，它这个 pas 的前面应该还有个单独的字母 a， 这个 il y a、il n'y a pas 我们将会在后面的语法环节里进行讲解，表示有和没有。如果有的话就是 il y a， 如果没有就是 il n'y a pas。 但是我们的教材上呢 il n'y a pas 那个 a 给漏了，大家可以手工把它补上去。
Il n'y a pas de train， 没有火车 sur les lignes A et B du RER。 大家可能不知道 RER 是什么。 RER 是一个缩写，它的全称是 Réseau Express Régional， 它的意思是巴黎大区快速铁路网。它的功能不是像巴黎的地铁那样，巴黎的地铁负责的是巴黎中心区域的交通，但是 RER 呢，就像它的名称所表达的那样，它是连接巴黎的市区和巴黎的郊区，或者说连接巴黎市区和整个巴黎大区之间交通的这样的轨道交通。那么 RER 呢，一共有5条线 A B C D E 5条线。那现在呢，按照我们课文里的说法，在这5条线里面呢，有 A 线和 B 线这2条线上面彻底就没有列车了。当然这也是因为罢工的缘故。继续看后面那句 Si vous prenez votre voiture， 动词是 prendre， prendre 呢是法语里面非常常用的一个动词，它的意思很多，还有拿、吃、乘坐等等很多意思，有一点点类似于英语的 take 也可以做很多意思讲，可以做很多的词组。La voiture 汽车、小轿车， prendre la voiture 在我们课文里呢是开车的意思。Si 是如果， Si vous prenez votre voiture， 如果您开车的话，不要以为开车就万事无忧了哦。Attention aux embouteillages， Attention à， 请您小心，请您注意，在这里要注意什么呢？ Les embouteillages， Les embouteillages 是堵车的意思。顺便说一下 Une bouteille 是瓶子的意思。如果你记住了 bouteille 这个瓶子这个单词的话，是不是再来看这个堵车，类似于瓶颈这样的意思 embouteillage 就会更好记一些呢？课文中说到 les embouteillages 其实还没有说完，他说 Attention aux embouteillages sur les périphériques。 学过英语的同学可能会知道 les périphériques 看起来跟外围的这样的意思差不多，事实确实也如此。在我们这里呢 les périphériques 指的是环城大道。整个这句话的意思就是，如果您开车的话，您不要以为就万事无忧了，因为什么呢？因为您还得注意，在环城大道上呢，有挺多堵车的现象，您有可能就会被堵在那些大道上。接下来是 La circulation est complètement bloquée。 La circulation 也是交通的意思。 bloqué 把什么东西给卡住，那么 être bloqué 呢，就是被动态了，被卡住。交通被卡住，而且是怎样的被卡住呢？ complètement 完全的，交通完全被卡住，实际上就是交通完全瘫痪的意思。那是不是在全城呢？倒也不是。 Entre la porte de la Chapelle et la porte Maillot， entre 是一个介词，在什么和什么之间。 La porte de la Chapelle 是一个地名，实际上它是12号线的终点站。如果大家有兴趣的话，可以在88页这个比较小一点的，虽然看起来有一点点吃力的地铁图上面呢找一下，我告诉你位置，你会很好找的。在整个地图的北边，也就是在上面，你会看到一个墨绿色的圈，里面写着12，这个呢就是12号线的终点站了。右边就写着 Porte de la Chapelle。 说到 La Chapelle， 恰好它也是一个比较有名的女装品牌，中文叫做拉夏贝尔。这个品牌的商品我想大家都看到过吧。那么大家知不知道 La Chapelle 如果它作为一个名词的话，它是什么意思呢？它是小教堂的意思。以后你就可以跟别人说，我男朋友呢昨天又给我买了一条小教堂的裙子。当然这是开玩笑了，但是我们知道一下 La Chapelle 是小教堂的意思呢，其实也别有一番风味的。好，回到课文中 La Porte de la Chapelle 只是一个地名，那么我们知道这个在巴黎市区的北边。那么 La Porte Maillot 在什么地方呢？在整个地图的西边。大家先找到一个1号线，1号线是橙色的，橙色的1号线从西面过来，第4站上面写着 Porte Maillot。Maillot 这个词呢，指的是紧身的运动服。比如著名的环法自行车赛，大家知道每个分站赛他领先的选手呢，可以穿一件黄色的运动衫，法语叫做 Le Maillot Jaune，
le maillot jaune 黄色领旗衫，有人把它缩写成黄旗衫。这个听上去好像是一个歌手的名字哦。当然这是开玩笑的，一般的正确的翻译方法呢应该是黄色领旗衫。还有一个词叫做 le maillot de bain， le maillot de bain， bain 是什么呢？洗澡。那拼在一块是什么意思呢？叫做泳装。好的，回到课文中，这个 Porte Maillot 呢仅仅是一个地名而已。继续往下看， Dans le centre de Paris， 在巴黎的市中心， le centre 中心， un autobus sur 4 est en circulation， un autobus 一辆公交车， sur 在什么之上， un autobus sur 4这是一种表达法，表达的是4辆公交车当中有一辆，然后是 être en circulation 在运营中。有同学可能会说，前面说 la circulation 不是交通吗？这里又怎么变成在运营中呢？关于这一点呢，同学我们再次强调一下，法语一个单词的意思和中文一个词的意思并不是一一对应的，所以某一个法语词究竟翻译成什么意思，要根据实际情况，根据上下文来进行判断。所以呢，同样的词在不同的上下文之下，在不同的背景之下，也会表达不一样的意思。那么同学可能会继续问，那我怎么知道在这里它是什么意思呢？这个就需要大家多学习、多阅读、多看，逐渐就会有语感，就能做出正确的判断来。好，继续说 être en circulation 是在运营中。那么在巴黎的市中心呢，每4辆车当中，每4辆公交车中间呢，只有1辆在运营中。也就是说 75% 的公交车已经不运营了，因为罢工的缘故。广播里的最后一句话 Si vous allez en banlieue， banlieue 郊区， Si vous allez en banlieue 如果您要去郊区的话， renseignez-vous 动词的不定式是一个自反动词，叫做 se renseigner， 什么意思呢？咨询打听。如果您想要去郊区的话，您也不要贸贸然就去了，您可以怎么样呢？可以先打一个免费咨询电话来了解一下当地的情况，免得由于罢工的缘故不能正常的到达目的地。看到这一条呢，我想到以前曾经在一个论坛上面看到过一个帖子，那个论坛呢是一个在法的华人之间的论坛，那个帖子是一个学生发的，那个帖子就是为了告诉其他刚到法国的中国同学，如果出现当地公交系统罢工的情况，那么从常见的几个居住地走怎样的路线能够最快的来到大学区，这个也是一种经验之谈，非常有意思，还是好人多呀。回到课文 Renseignez-vous au numéro vert， le numéro vert 字面意思是绿色的号码，实际上就是免费电话，你拨打这个电话呢是不会问你收费的。最后这个号码呢是多少，在我们的视频当中没有播放出来，因为那一段呢正好被巴斯卡勒说话给压掉了，给覆盖掉了，所以我在这里告诉大家它应该是这样念的，叫做 08 64 64 64 64， 都是重复的号码，为了让大家方便记忆，所以给了这样一个方便的号码。我再来念一遍，叫做 08 64 64 64 64。好的，接下来呢，我们回过头来再把刚才整个的一段呢一起来读一下。由于这一部分内容呢超出了我们实际可以掌握的水平，所以呢我就不给大家代读了，我把它来读一遍。对于大家来说呢，只要能够看懂就可以了。首先是第一句 À la suite d'un mouvement de grève, les lignes 4, 6, 9 et 11 du métro sont fermées。由于罢工运动的影响，地铁的4号线、6号线、9号线和11号线都关闭了。Et on signale des perturbations importantes sur les autres lignes。有关部门指出，在其他的线路上也有严重的紊乱现象。Il n'y a pas de train sur les lignes A et B du RER。在巴黎大区快车网上 ，A 线和 B 线都没有列车。Si vous prenez votre voiture， 如果您要开车的话 ，attention aux embouteillages sur les périphériques， 您要小心在环城大道上有堵车的现象。
La circulation est complètement bloquée entre la porte de la Chapelle et la porte Maillot. 交通完全堵塞了，在两个地点之间的那个区域。那么这两个地点是哪里呢？是 la porte de la Chapelle 和 la porte Maillot. Dans le centre de Paris, un autobus sur 4 est en circulation. 在巴黎的中心城区，4辆公交车中间只有1辆在运营中。Si vous allez en banlieue, renseignez-vous au numéro vert 08 64 64 64 64. 如果您要去郊区的话，请您拨打免费咨询热线0864646464。有没有感觉中文报数字的时候比法语要快多了？中国人民真是有智慧啊！好的，解说完了以后呢，让我们一起再看一遍刚才那段视频。À la suite d'un mouvement de grève, les lignes 4, 6, 9 et 11 du métro sont fermées et on signale des perturbations importantes sur les autres lignes. Il n'y a pas de train sur les lignes A et B du RER. Si vous prenez votre voiture, attention aux embouteillages sur les périphériques. La circulation est complètement bloquée entre la porte de la Chapelle et la porte Maillot. Dans le centre de Paris, un autobus sur 4 est en circulation. Alors si vous allez en banlieue, renseignez-vous au numéro vert 08 64 64 64 60. T'entends Dossier 4. Épisode 7. Jour de grève. Benoît prend son petit déjeuner et écoute la radio. À la suite d'un mouvement de grève, les lignes 4, 6, 9 et 11 du métro sont fermées et on signale des perturbations importantes sur les autres lignes. Il n'y a pas de train sur les lignes A et B du RER. Si vous prenez votre voiture, attention aux embouteillages sur les périphériques. La circulation est complètement bloquée entre la porte de la Chapelle et la porte Maillot. Dans le centre de Paris, un autobus sur 4 est en circulation. Alors si vous allez en banlieue, renseignez-vous au numéro vert. 这个时候呢，我们听到有脚步声，是 Pascal 走过来了。那么他会说什么呢？我们继续看视频。Renseignez-vous au numéro vert 08 64 64 64 60. T'entends les informations? Il n'y a pas de métro et très peu de bus. Tout est bloqué. Et comment je vais au bureau? À pied. Grève des transports en commun? Qu'est-ce qui se passe? Il est 6h30. T'entends les informations? Il n'y a pas de métro et très peu de bus. Tout est bloqué. Et comment je vais au bureau? À pied. Pascal 跑来第一句话是 Qu'est-ce qui se passe？ 这是一句比较常见的话，它的意思是发生了什么事情，或者说怎么了。它的结构是 Qu'est-ce qui， 它的意思是什么，功能是做主语。se passer， 动词的意思是发生。Il est 6h30， 现在是6点半。那么 Pascal 说这句话是什么意思呢？其实有一点点的责备的意思，就是现在才6点半，你在这里搞什么鬼啊？ Il est 6h， 这样的话我们是学过的，现在6点，加上 et demi， 表示还要多加半个小时 6h30 6点半。那如果是7点半呢 7h30 8点半呢 8h30。 那么听到了 Pascal 这样的质问， Benoît 是什么反应呢？ Benoît 说 Tu entends les informations？ 你没有听到广播吗？这里呢有2点要说明一下。 Tu entends， 你听到，动词的原形是 entendre， 但是在我们课文里实际上你所听到的不是 tu entends， 在刚才的视频里不是 tu entends， 他说的是 t'entends。 这个 tu 变成 d 一撇的形式呢，是口语当中一种比较快速的缩略的说法。比如我想说你迟到了，我可以说 t'es en retard， t'es en retard， 其实就是 tu es en retard。 同样的，在课文里 t'entends les informations， 其实他想要说的是 tu entends les informations。 但是我们一般在讲解的时候呢，还是按照 tu entends 这样的形式来说，因为大家现在还是个初学者，一般也都不大熟练，所以呢没有必要表现得非常的随便在口语中。
这里的 les informations 你就不能简单的翻译成信息，如果翻译成信息的话呢，中文听起来就很奇怪了。其实根据上下文，我们完全可以知道它指的就是你没有听见刚才广播里在放的内容吗？ Il n'y a pas de métro 没有地铁了 et très peu de bus 实际上呢，这里也省掉了一些结构，如果要说完整的话，就是 Il y a très peu de bus 只有非常少的公交车。 peu de 后面加名词，少量的， très peu de 非常少的，所以呢 très peu de bus 它的意思就是只有非常少的公交车，这个跟前文是相对应的，前文说的是4辆公交车中只有1辆在运行。继续往下看， tout est bloqué tout tout 是一个代词，解释为所有的东西，所有的事物。 bloqué 这个动词使卡住，我们已经解释过了。 tout est bloqué 这里有个被动态，一切的东西呢都被卡住了，实际上就是没有非常行之有效的交通工具，在这样的一个罢工日。 Et comment je vais au bureau 那我如何去办公室呢？我怎么去上班呢？ à pied 只能走着去了。 pied 是脚的意思， à pied 用脚，实际上就是步行，但是请注意哦，这个 pied 是不加 s 的，感觉上好像只用一只脚这种感觉，但实际上它是一种固定搭配。那么如果我要说完整，我走着去公司上班，这样的一句话我们来组织一下，应该怎么说呢？应该是 Je vais au bureau à pied Je vais au bureau à pied 好的，我们终于可以来操练一下了，请大家跟着我来念3遍。 Qu'est-ce qui se passe Qu'est-ce qui se passe Qu'est-ce qui se passe Il est 6h30 Il est 6h30 Il est 6h30 Tu entends les informations Tu entends les informations Tu entends les informations Il n'y a pas de métro et très peu de bus. Il n'y a pas de métro et très peu de bus. Il n'y a pas de métro et très peu de bus. Tout est bloqué. Tout est bloqué. Tout est bloqué. Et comment je vais au bureau? Et comment je vais au bureau? Et comment je vais au bureau? À pied. À pied. À pied. 接下来，请大家再看一遍刚才的视频。 Renseignez-vous au numéro vert 08 Qu'est-ce qui se passe 64 Il est 6h30 64 60. T'entends les informations? Il n'y a pas de métro et très peu de bus. Tout est bloqué. Et comment je vais au bureau? À pied. Grève des transports en commun? Qu'est-ce qui se passe? Il est 6h30 64 60. T'entends les informations? Il n'y a pas de métro et très peu de bus. Tout est bloqué. Et comment je vais au bureau? À pied. Et maintenant, reposez-vous et faites des exercices.
好，课文讲解就到这里结束。接下来我们可以翻到第92页，教材的第92页，左边的语法框是il y a和il n'y a pas。il y a是什么意思呢？有，大致上相当于英语的 there is、there are。但是法语里面呢il y a后面的内容是不管单复数的，不管il y a后面是一个单数名词还是复数名词，都是il y a，没有变化。比如说il y a un chien，有一条狗，我们也用il y a。il y a des chiens，有好些狗，我们还是用il y a。好的，我们来看书上的例子。il y a des taxis，有什么呢？出租车，出租车是有的。mais il n'y a pas de bus，但是没有公交车。注意一下，否定的时候呢，不再用 des， 而是用 de， 这就是所谓的零数量。继续看书上的语法框，问有没有的时候可以说 Est-ce qu'il y a des étudiants？ 有没有学生呢？ Est-ce qu'il y a des étudiants？ 其实就是在il y a的前面加了一个 est-ce que， 表示一般疑问句。那么表疑问除了加 est-ce que 以外，还有什么别的可能性呢？一般疑问句还有一种做法，就是主谓倒装。那么il y a如果要主谓倒装的话，又该怎么摆放呢？应该是Y a-t-il des étudiants？ Y a-t-il des étudiants？ 这个形式比较奇怪，大家一定要把它记住哦。中间有两小横，分别是加在 des 的左边和右边。那么这个 des 是哪里来的呢？ des 是我们另外加进去的。目前来讲，大家只要记住il y a的否定形式是y a-t-il的就可以了。只要这样机械的记忆，就目前来说呢，这样的效率反而更高。等到以后我们学习了更多的例子以后呢，我们可以再来探讨一下规则究竟是怎样的。其实还有一种更简便的问法，就是把陈述句直接升下调就可以了。比如我以前在线下上课的时候，班里有男生也有女生，一般来说男生呢少一些，有的时候会调戏一下某一个男生。在学到il y a这个知识点的时候，我问他 Il y a des belles filles dans la classe？ 大家能听懂吗？ Il y a des belles filles dans la classe？ 班里有没有漂亮的女生呢？当然严格来说那个地方的 des 应该变成 de， 但是口语当中有的时候也不是那么的严格。Il y a des belles filles dans la classe？ 有的男生呢反应比较迟钝，或者是听力比较差，没有完全听懂，有的时候会鬼使神差一般的说 no， 这下好了，得罪了一大批班里的女生，这也是挺有意思的事情。好的，继续看语法框。最后有个感叹号，说 qu'est-ce qu'il y a， 意思是发生了什么事情，相当于 qu'est-ce qui se passe。 这个呢大家看一下就可以了。其实 qu'est-ce qu'il y a 并没有出现在我们课文当中，其实呢也没有什么必要在这个地方讲这句话的解释。我们在学习的时候还是要学会抓重点，进行系统性的学习。Et maintenant, reposez-vous et faites des exercices. « 好的，接下来请大家跟着我们的外教 Alex 把今天课文当中的重要内容一起来回顾一下。 Si vous prenez votre voiture, attention aux embouteillages. Si vous prenez votre voiture, attention aux embouteillages. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Il n'y a pas de métro et très peu de bus. Il n'y a pas de métro et très peu de bus. Il est 6h30. Il est 6h30. 今天的课程就到这里结束了，我们下次再见。C'est tout pour aujourd'hui. Au revoir.